Минең исемем Ильяс Мамбетов, бишенсе класта уҡыйым. Миңә спорт тураһында яҙылған әҫәрҙәр оҡшай, шулай уҡ журналдың биҙәлеше, асыҡ, матур итеп эшләүе оҡшай. Минең исемем Алина Рәсимбетова. Мин бишенсе класта уҡыйым. Мин шиғырҙар уҡырға яратам. Үҙем дә шиғырҙар яҙып ҡарайым, ләкин батырсыҡ итеп журналға ебәргәнем юҡ. Минең исемем Айгиз Нурай. Бишенсе класта уҡыйым. Миңә «Аманат» журналында батырҙар тураһында яҙылған хикәйәләр оҡшай. Минең исемем Актана Саламатова. Мин алтынсы класта уҡыйым. Мин «Аманат» журналын яратып уҡыйым һәм бигерәк тә ҡоштар, хайуандар тураһында оҡшатып уҡыйым. Мин Инсаф Рәсимбетов, бишенсе класта уҡыйым. Малайҙарға робот, техник тураһында күберәк сығарһалар, һәйбәт булыр ине. Минең исемем Регина Каипова, мин бишенсе класта уҡыйым. Миңә журналда баҫылған әҫәрҙәр күңелемә яҡын. Хикәйәләр инша яҙырға ярҙам итә. Минең исемем Карабаев Богдан. Бишенсе класта уҡыйым. Миңә әкиәттәр оҡшай. Унда төрлө ҡыҙыҡлы хәлдәрҙә сығырға өйрәтә.